Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Zarina. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Aminado ak aman nangimunak nga asawa. Kat dayta ti makagapo, no apay akanayon kami nga agsubang iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Zarina. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay anala daw ka manen anagawid dyan, no? At namanen kinasinarak mo a babae, anya? Anya man na babae ti bagbagamaya. Awan babaik. Siksika lang ti babae ti biyag ko. Kat, apay nga rod anala daw ka anagawid? Traffic nga rod itay, bakit? Siguraduam lang ang apod no dagiti ibagbagam. Tanuma amwak, ken mapanagnakak nga da babaem, agsagana ka kanya. Bakit? Mapanakon. Sige, agan anad ka. Jay kunak manana, masapa ka nga agawid inton malam. Anya kamatan bakit? Saan akon nga ubing, tapno kanayon mo abilbilinan. Ipalpalagip ko laang, ta mga nusadino man laditan, ti papapanam. Anya ti amok ngay, no adda ti makitam dita. Malain na kon, tadyaket maladaw iti trabaho, tanay. Sabali man ang titurong, day ta ibagbagam. Sarina, sobrang sama ti kinaingat mo ka ni Janaw. Husto laang dayjay nanang. Tapno awan panawin na nga agbirok iti sabali a babae. Kanasingpat mo't ni Janaw. Nasingpet, wan. Nasingpet, nanang. Ngam uray singpet na amin asingpet. No adda masidag asolisog, mapukaw day ta akin na singpet. Apay, awan pa nagtalak mo iti asawa, Maya. Kan maysa, manutawin yaw nga agdenden na, kat awan pa'y mat inaramid na. Kat, nungay ita sana malagip ti agaramid. Kasla di asawa ni Manang Sintang. Idilim makay, santo nagaramid. Iso nga awan kastay agsigurado nanang. Buisit ka dyan, no? Naladaw ka lang aruden anagangwid. Nakainom ka pa'y lang. Pasensyakan bakit? Nagawis nga minti may sa katrabahwak. Pinagusto ako na, takanayon ko mat apagkidkidan no agaw-awis. Saan ka nakapagkidkidan gaputada ka duwayo a babae? Wano, babae, tibagbagam anangawis kan ka. Ay, anya man na nababae ti bagbagam. Mangrugi ka man nga agi mo na yun. Di da ka man lang, dahil na akong maturog. Ha? Saan ka asumrag iti kwartong? Dito'y kasalas a maturog. Taday ti maganab mo. Nasaya at na nakariing kan, nalaing alalaki. Anya man ang dayta Sarina. Bigbigat, kaririing ko. Nagsakit pa iti ulok. Ha? Sa nabali taimpailot mo mat ijay babaim idirabi. Anya a babae, kan impailot nga ibagbagam. Anya ka man tan Sarina. Di ka man nagsasaw iti kasta. Makauma dengdenggen. Oh, makitam dayta? Si kapayin amis mo tinangibaga, anaumakan. Nauma ka dagiti ibagbagam nga da babaik. Jak imbaga naumakin ka. Ulbod! Amok nga da kaduayo a babae anaginom idirabe. Amangan nunapan kayo pa'y iti ayan ti patay sindi asilaw. Nagdagulit ka na ya. No saan ka mamati, di saan laang. Panawan ka man laangan. Wanya, napnagkan. Wenno, kayat mo apindaan na pagdamagan amin akadwak idirabi tapno mamati ka. Ha? Amok ka? Nagtutulag kayo. Ay na, Sarina aya. Maminano ka di nga ibagak asikalaang ti babae ti biyag ko. Nagrigat ka di apat siya ta. No kayat ko kumati agsapol iti sabali a babae, idi pa'y laeng ko mga inaramid ko. Ay basta, agalwad ka, nuluklukwan na dyan. Makamu ka man langan, no anya ti kayat mo apanunutin. Di ta ka man langan. Oh, papanamon, kat di ka pa'y nangan. Napukawan ti ganas ko amangan, tanabsug akon kadagita ibagbagam. Di ko namkit di, mapan ka itayan ti babaem. Sige,
Inkan! Kat agyan kan ijay! Saan kan nga awid ditoy? Buisit ka, lalaki! Nagaw-awid ka ba lang? Buisit ka! Kat sa dino ko mga ti pagawidak ngayon no sana ditoy. O, dinagawid ka kumaijay ayan ti babaem! Babae! Awan lat mangag, babae! Kasta ka na ti bagbagam, makarangrang kan sarina, makaumakan. Namin ano ka din nga imbagak nga awan babaik. Awan! Saan mo ka di maawatan? Ha? Ha? Jack mamate! No saan ka mamati? Awan maramidak. Ala, mangbukal kalat ta di tapanunot mo iti pagimimunam. Agimon ka, aginggat kay kayat mo. Buisit kit day! Babae! Woo! Sarina, saan apan nakibiyang Ngam amangan mat no aglablabusan ti aramidem iti asawam. Siyak pa'y ita ti aglablabas, nanang. Idinto nga iso ti adda babae na. Apay, adda ka di pa managnig mau nga agbababae. Alaman, atap mula ang mait. Basta, marikriknak nga da sa bali na, nanang. Ay, apo Sarina. Nabambandog ti asawam anaggapo iti trabaho. Sakit kasta ti paspasabat mo kan kuana. No di na kayat ti mapaspasabtan iti sermon. O di agtungpal iti bagbagak. Kanayon mat ngamin amaladaw nga agawid. Apay, gaputan na ladawin na nagawid, addan babae na. Ay, unay kamutan anak ko, agpanunot ka mamay. Pangipanam iti day taing kargam di Tupperware, Sarina. Mapan ko balunan ni Jano, nanang. Ita mampay, Sarina. Kuha, nanang. Saan ngamin anamigat itay? Kaasimot. Kasalumat ngamin kat apaam. Di kapilitan amaawan ganas na amangan. O sige, nanang, tain nakon. Sigurado ang masurpresa lakit din ni Jano. Ay, masurunak mo't itibagik no daduma. No apay mo't ngamin ang makarik na aklaad agos iti imon. Isumot gayam day di adda kasarsarita na itiigid ti kalsada. Kat nagseksi ang babae. Ha, kunak tupay kat ngamin nga adda aramidan day taadjano. Agasam, tadito'y pa yun kalsada ang makikita ti tatao. Ha, payman, agsaga na kayo kanyak itang. Si kagayam ti babae ti asawa ka? Ha? Ay, diya ka mo ti bagbagam, ma'am. Pasensya ka lang kuman, miss. Umay ka man, Sarina. Batanak dyan, oh. Tay, pungot ko day ta babae. Agtal na ka. Di ka mangibabain ditoy. Tasyak pa itan ti mangibabain. Idinto ta sikat ya dar aramidan na amade. Kunak tupay kat ngamin nga da babaem. Saan ko a babae, dayjay? Adalang dinamag na. Aha, jak mamati. Di kunam kit di. Babaem day jay. Babaem. Di nakpagpungtutan, Sarina. Agawid kan ijabalay. Tagsarita tanto, inton agawidak. Mami, apay ngagsangsangit ka? Awanan, Jenik. Isuksukat na tan ni dadem iti sabali a babae. Anya? Apay ngay, mami. Saan nataka din alab ni daddy? Saan siguron na nagbiro ka ni ti kasukat na nauman ka data ni dadem. Anya? Wala na. Saan ta na napatag ki ni dadem? Diyak kaya to ni daddy? Kagurguna. Sarina, apay akas ti imbagbagam iti anak ta. Agpampanunot ka kadi? Katsi ka, agpampanunod ka kadiman. Ay na! Sige, idisomday talayat mo. Ha? Naynayunam lang ti basol mo kada kaming agina. Di ka agpampanunot! Pati ta anak mo, sabsabidungam ti panunot na. Iramraman mo iti kina... Ay na! Agpay sumat ngamin nga da babaem. Ana umakan kada kaming aginam. Wine! Tapnumapnakan! Wine! Adda babaik! Aduda!
Paggigid na nagtupay na! O anya, napnakan! Ayop ka! Oh, makitam! Di naklunmut lang ti aramid mo! Nauma ako namang ibagbaga nga awan babaik. Naminanon nga imbagak nga awan. Ngem pulos na saan mo apatsen. O di sige, ibaga akon nga adda. Kan aduda pa'y tapno mapnakan! Sarina, noan niya ko matiriri yung agasawa, urnusin niyo ko maadakda kayo. Saan mo nga iramraman day taubeng? Tanya nga iti ammo na iti mapaspasamak. Nanang, Anya laangan ngay matanday tangar aramidam anak ko. Day talakit din agim imon ti aramidam. Di ka pampanunutan dagiti waywayat mo nga dang. Nakitam laang nga dakasarsarita na impagarup mo na babae na. nagseksi mo nga minji babae. Kan naragsakdang ang sarsarita. Ipakpakitam laasan kang agpampanunaw ti dayta pa nagrasrason mau. Agpapanpay siksay kan naragsak dang agsarsarita. No awan mat ebidensyam. No di kakadang nga ah. Nanang. Hello? Mawagak. Takayat ko lang ibaga, maladaw ang agawid. Anya? Apay, papanamanan. Kasi di kanayon mo nga ibaga. Inakag babae. Sige, bye. Ay, mabit lang dyan, oh. Hello? Hello? Ay, ibwisit. Inadap na latan. Talaga saan pa'y laan nagawid ni Jano? Awagak ni Leo agayom na. Barang iso ti kadwan. Hello? Nakawag ka man sa rin ah. Hello, Leo. Kadwam ka di ita ni Jano. Saan man? Apay, saan ka di pa nagawid? Saan pa'y nga rod? Imawag itay malam. Ngam imbaga na laang amala daw nga agawid. Kasta ka di? Ay, daytan ti jakam mo. Sige nga rodin, Leo. Agyaman aklaangan. Bye. Di ayok alalaki. Sa dinungatan tinapnapanan na. Nanang, kaduan nyo man pa'y laang ni Jenica. Apay, Adda papanak nanang. sa dinaw ti papanam. Inakbiru kan laing nga asawa. Apay, mapukpukaw ay atayong kabirukan. Ubing aya saan na nga mo ti pagawidan na. Anya ti orasan? Ngamawan pa'y laang. Saan aya nga inyawag na itay amaladaw nga agawid? Winangam inawagak ni Leo agayom na. Saan nakanumat akadwa ni Jano? Ha, siguradong adda Dayta! iyan ti babaan. Dayta ti paglaingam, iso amauma ti asawam, iti dayta nga ugalim, managipapan kalaunay. Nagaw-awid ka pa'y lang, babaero. Apay, nalpas kan ijay ayan ti babaem. Iso anagawid kan. Wen, oh, anya pa iti kayat mo amamuan. Ayup ka. Di mat kasta ti kayat mo. Tapno ada serbi na nga agat atap ka, kan agim imon ka. Di pa'y suklagan ti agbabae. Tapno sana masayang day tapanagim imon mo. Ayup ka talaga. Pumanaw ka dito ay kat saan ka nga gaw-awid. O di pumanaw. Your wish is my command. Hoy, Jano! Papanam! Ang subli ka dito ay! Buwisit ka! Ang subli ka! Nanang, kitaan nyo ni Janica, tasurutek ni Jano. Ay na, ay sos, makapadanag kamot sarina. Madadadail san tautak mau. Papanawam sa kasurutin manan. Pinapanaw mo nga raw, di ba'y amon ang pumanaw? Awan kat mudo aday ja lalaki. Imbagak laang apumanaw, dinardaras na mutan ti pimanaw. Ha, agsubli lakit di ti ayan ti babae na. Makitak lang no asino ti babae na. Agsaga na kanyak, talaga nga ipayat-payat ko. Igusugos ko ti rupa na iti simento, tapno adda pagnakman na. Alawan! Ingkangarudan! Agawaam ti magsurot! Tanay, uray siyak! Mareng-rengan kadagita nga ibagbagam! Naimbag man, taam mompay lang tinagawidam. Kunak man no agtalinaid kan iti ayan ti babaim. Siyempre, nalpas kami nga ruden. O di agawid akmat ditoy. Agasam day ta.
Talaga nga iparparo pampayan ti kinaadda ti babaem. Una, tapno mapnag ka. Tano ibagak nga awan, saan ka mutla nga mamati? Awan mo't pamati mo kanyak. O di, dahito iti birbiro kam. Anya? O anya, napnag kan. Agtal na ka mo't siguron. Ni, nagsapakan ang nagrubot dyan, no? Awan na, tado magasak pa iti ayan ti babaik. Nanang, inako na, makamu kayo lako man kini Jenny ka, taguro-ura yung babaik ijay. Ay, wan, sige barawk. Ingkan, tamangan no agurura yan dya babae. Nariga mga agpaisaw. Na, pati ka dida kayo, nanang, kat ayunan nyo ti aramid ni Jano. Ay, wan, anak ko. Ayunak at talaga ti aramid na. Agyaman ak nanang, tamawatan dak. O sige, Ay, inakon. wan barawk. Mala, agan-anad ka. Anya kayo matan, nanang? Siyak ti anak yo. Siyak kumatirumbang ayunan nyo. Apay, sa anak mo't abag titikunak, tapno ayunak tinagalas nga aramid mo, Sarina. Anya? Kat, ter aramidan ni Jano, may parbang ka di? Alaman? Awan mo ti makitak amadi nga aramiden na. Si kalaang mo ti agpampanunot iti madikan kwa na. Nanang, Daita nga minti madikan ka. Taamin ama panunot mo, kat pagarup mo nga iso ti usto. Itatasaan pa'y anala daw ti amin. Agbaliw ka kuman iti dayta nga aramid mo. Ikatam tikin naman nangimon mo. Imbag kumamait no adarason nga agimon ka, ngam awan mait. Namuaklaangen nga iti ayan gayam da katugangak ti pagturturugan ti asawak no kasjay asaan nga agawid. Nakariknaak iti bain idi kinasarita dak da katugangak. Kat ditaak anagam amiris kat makunak anaglablabesak gayam. Tuy pagayam mo, Zarina. Agyaman ak pagayam Zarina iti daytoy apakasaritaam. Ala, agbalbaliw kan. Tapno maurnos yo tilinangan nyo iti asawam. Tati panagbalbaliw, dakkel apagsayaatan ti ipaay na iti pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged di tinagan as Zarina. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.